Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна паян Раҫҫей журналистсен союзӗн пайташӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика кафедрин ертӳҫи Анатолий Порфирьевич Данилов. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Анатолий Порфирьевич, каласа хӑвармалла, ҫулсерене журналистсем теле, радио журналистсем пичет хатӗрӗнче вӑй хуракан калем ӑстисем пӗр-пӗринпе ӑмӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ вара ӑмӑрту вӑл тираж хыҫӗнче, кадр хыҫӗнче тӑрса юлать. Ҫав вӑрттӑнлӑха уҫса пама ыйтатпӑр та эпир паян сире. Тӗплӗнрех калас пулсассӑн, Ҫемен Элкер, Леонид Ильин тата Николай Никольский ячӗпе хисепленсе тӑракан премисене мӗнле тивӗҫеҫҫӗ пирӗн журналистсем? Чӑнах та пирӗн республикӑра журналистсене е пултарулӑх ҫыннисене хавхалантармалли майсем сахал мар. Правительство шайӗпе те, министерствӑсем шайӗпе те конкурссем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах журналистсем хӑйсем шухӑшланӑ тӑрӑх чи сумлӑ премисенчен виҫҫӗшӗ вӑл шӑпах ҫаксем те эсир каланӑ премисем. Кӑҫал ҫак премисене нумаях мар, нумай вӑхӑт мар каялла пачӗҫ пичет кунӗнче. Вӑл яланхи йӗркепе пулса пырать. Вӑл премисене илес тесессӗн ҫулталӑкра тухнӑ материалсене, видеосюжетсене е радиопередачӑсене комиссие тӑратмалла. Комисси вӑл ӗҫлет журналистсен союзӗн правленийӗнче, Яковлев урамӗнче, пичет ҫуртӗнче. Вот кашни ҫулах эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пухӑнатпӑр, сӳтсе яватпӑр, камӑн ӗҫӗ лайӑхрах. Ун пек тавлашуллӑ тупӑшмалли самантсем пулнӑ тесе каласшӑн мар эпӗ. Яланах комисси хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлипе туса пырать. Айтӑр-ха палӑртса тухатпӑр. Ҫемен Элкер премине илес тесессӗн мӗн тумалла е мӗнле те пулсан тематикӑпа уйӑрса параҫҫӗ ӑна. Леонид Ильин премине тивӗҫес тесессӗн мӗн тумалла тата Николай Никольский премине илес тесессӗн мӗнле калавсемпе, мӗнле хайлавсемпе ҫӗнтермелле? Елгер премине 1974 ҫултан йӗркелесе янӑ журналистсен союзӗ. Ун чухнех палӑртнӑ ӗнтӗ, материалсем ҫивӗч темӑпа пулмалла, социаллӑ ыйтусене ҫӗклемелле, халӑх нуши ҫинчен ҫырмалла тата ытти те. Ҫак традицие пирӗн журналистсем тытса пыраҫҫӗ, лауреатсем уйрӑмах хӑйсен ҫинче палӑртаҫҫӗ. Никольский премине 2002 ҫулта пама пуҫларӑмӑр. Унта ытларах наци ыйтӑвӗсемпе, культура ыйтӑвӗсемпе, халӑх истори тематикипе ҫырнӑ материалсемшӗн премие тивӗҫеҫҫӗ. А Ильин премине, Леонид Иванович Ильин питӗ вӑйлӑ журналистчӗ вӑл хӑйӗнче, радиожурналист. Вот он премине ытларах ял хуҫалӑх тематикипе ҫырнӑ, экологи ыйтӑвӗсемпе ҫырнӑ материалсемшӗн. Ку уйрӑмах ӗнтӗ район хаҫатӗнче ӗҫлекен журналистсене е ял тематикине ҫутатакан журналистсене пулӑшса пырас шухӑшпа йӗркеленӗ Етӗрне район администрацийӗпе журналистсен союзӗ, пирӗн республикӑри журналистсен союзӗ. Апла пулсассӑн хайлавӑн ҫивӗчлӗхне чӑн малтан шута илеҫҫӗ, унсӑр пуҫне тата мӗнле критерисем тӑрӑх хаклаҫҫӗ? Паллах ӗнтӗ, тематика ҫивӗч пулни вӑл лайӑх. Ҫав вӑхӑтрах комисси шута илме тӑрӑшать. Ҫав материалсем ҫын патне, вулакан патне, куракан патне, итлекен патне мӗнлерех ҫитеҫҫӗ е вӗсен витӗмлӗхӗ мӗнле пулнине, е критикӑлла материалсем хыҫҫӑн мӗнле мерӑсем йышӑннӑ, пурнӑҫ улшӑннӑ лайӑх еннелле е урӑхларах лару-тӑру. Ҫав материалсен витӗмлӗхне те шута илме тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашни массӑллӑ информаци хатӗрӗн учредителӗ пур, вӗсем курса тӑраҫҫӗ. Вӗсен журналисчӗсем ӗнтӗ витӗмлӗ ӗҫлеҫҫӗ хӑйсем публикацисемпе е урӑхларах. Ман шутпа вӑл ҫивӗчлӗхпе кӑна мар, витӗмлӗхпе те тивӗҫтермелле. Миҫе ҫулта пулни е тата ҫак ӗҫре миҫе ҫул вӑй хунине шута илеҫҫӗ? Кун пек критери, ятарлӑ критери ҫук. Паллах ӗнтӗ, журналистсен союзӗн членӗсем кӑна илме пултараҫҫӗ ку премие. Кӑҫал ун пек тӗслӗх пулнӑччӗ журналистсен союзӗн членӗ пулман паллӑ журналистсенех, шел пулин те, премие параймарӑмӑр. Енчен те журналист премине илес тетӗн пулсассӑн журналистсен союзне кӗмелле вӑл, профессиллӗ союз. Унта 18 ҫултан илеҫҫӗ журналистсен союзне, ҫавӑнпа та пӑхсассӑн 18 ҫултан аслӑрах журналистсем премие тивӗҫме пултараҫҫӗ. Ман тепӗр хут ыйту сирӗн пата. Ҫын ҫак журналистикӑна миҫе ҫул халалланни мӗнле те пулсан витӗм кӳрет-и? Витӗм кӳрет. Витӗм кӳрет. Мӗншӗн тесессӗн икӗ-виҫӗ хутчен те хӑйсен ӗҫӗсене конкурса тӑратнӑ тӗслӗхсем те пирӗн сахал мар. Нумай ҫул ӗҫленӗ журналистсен ҫав опычӗ ытларах, вӗсене те эпир шута илетпӗр. Но ҫав вӑхӑтрах халь ҫӗнӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсем аталанса пыраҫҫӗ, интернет-журналистика тетпӗр, социаллӑ информаци мӗнӗсем ӗнтӗ хатӗрӗсем. Хатӗрӗсем. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанирен пирӗн Алина Герасимова хутшӑнчӗ. Вӑл шӑпах та кӑҫал Ҫемен Элкер ячӗллӗ премине тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш хут хутшӑнать вӑл, эп астӑвасса? Ну, Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ пӗрремӗш мар илет ку премие. Пӗлтӗр Владимир Егоров илнӗччӗ. Кӑҫал Алина Герасимова. Вӑл чылайранпа журналистикӑра ӗҫлет. Студент чухнех эпӗ ӑна лайӑх астӑватӑп. Елӗк район хӗрачи вӑл, лайӑх вӗренсе тухнӑ, университетра тӑрӑшса вӗренетчӗ. Кайран Тантӑш хаҫатра чылай ӗҫлерӗ. Пысӑк опыт пухрӗ. 17 ҫул-и, 18 ҫул-и? Ҫавӑн чухлӗ, да, чӑнах та. Вот ҫав опытпа вӑл радио ӗҫне хутшӑнма пуҫларӗ те вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ кӗрсе кайрӗ радиожурналистикӑна. Ачасемпе ӗҫлеме пултарни, ачасене радио эфира кӑларма хӑнӑхтарни тата ытти те. Талӑкӗпе ӗҫлекен канал халь ӗнтӗ чӑвашла. Ҫавӑнта передачӑсем сахал мар кирлӗ. Унта нумай кирлӗ. Нумай кирлӗ, аха. Алина Герасим вара вӑл профессионал пек. Хӑть мӗнле темӑна та ачасемпе уҫса пама пултарать. Хӑй вӗсенче радиожурналист пирӗн вот Леонид Ильин терӗмӗр. Хӑть мӗнле лару-тӑрура та вӑл материал хатӗрлеме пултаратчӗ. Диктофон кӑларса кӑларать те материал ҫырма пуҫлать. Алина Герасимова та ҫавӑн пек опытлӑ журналист. Вӑл чи нумай сасӑ пухрӗ. Чи нумай сасӑ пухрӗ комисси йышӗнче. Ҫавӑнпа та унта пӗр иккӗленӳ те пулман пирӗн кӑҫалхи комисси ларӑвӗнче. Алина Герасимовичӗсем пурне те ҫак премие тивӗҫтереҫҫӗ. Пур енӗпе те. Сасӑлакансен шучӗ мӗнлерех-ши? Кам суйлать? Ҫавна пӗлес килет. Комиссире, паллах, профессиллӗ журналистсем, университетран та пур. Ҫак журналистикӑна тӗпчекен ӑсчахсем ытларах профессиллӗ журналистсем. Вӗсем редакци ертӳҫисем те пулма пултараҫҫӗ е паллӑ унччен маларах илнӗ преми тивӗҫлӗ пулнӑ ҫынсем. Вӗсем кашни ҫул улшӑнса тӑраҫҫӗ е палӑртса хунӑ ҫынсем пур? Ытларах 5 ҫултан кая мар комисси членӗ ӗҫлет, а так кашни ҫул пӗр-икӗ ҫын улшӑнма пултарать. Тепӗр ҫӗре куҫса кайнӑ е урӑх сӑлтавпа. Вӑл ытларах журналистсен союзӗ, ытти журналистсем шаннӑ ҫынсем. Елгер преми комиссийӗн председателӗ эпӗ пулнӑччӗ юлашки ҫулсенче. Никольский комиссине ертсе пырать Алексей Петрович Леонтьев чылай вӑхӑт Хыпар издательство. Хыпар издательство ҫуртӗн ертӳҫи пулнӑччӗ. Халь вӑл гуманитари институтӗнче ӗҫлет, тӗпчевҫӗсем ҫырать. Леонид Ильин премине йӗркелесе пыраканни вӑл ӗнтӗ Хыпар хаҫатра ӗҫленӗ Михаил Михайлович Арланов тата Етӗрне район администрацийӗ. Журналистсем ҫак премисене илессишӗн питӗ ҫунаҫҫӗ, ку вӑрттӑнлӑх мар. Мӗншӗн тесессӗн вӑл премисене тивӗҫсессӗн журналист чӑнах та калем ӑсти, сӑмах ӑсти пулни ҫирӗпленет. Ҫав вӑхӑтрах пӗлсе юлас килет, вот ҫӗнсе илнӗ хыҫҫӑн журналиста вӑл мӗн парать? Ят-сумсӑр пуҫне, паллах. Ну, ят-сумсӑр пуҫне, ман шутпа, малашнехи ӗҫре хавхалантарать ҫак ят. Енчен те эсӗ ҫак Елгер шайне ҫӗкленмен пулсассӑн та тепӗр, но Елгер премийӗн лауреачӗ шайне ҫӗкленнӗ пулсассӑн вӑл хӑвӑнтан яваплӑх та ӳстерет. Яваплӑха ӳстерет, хӑвӑнтан тата ытларах ыйтма ӗнтӗ хушать ӗҫре. Мӗншӗн тесессӗн яланах вӗренӳ вӑл, яланах аталанмалла. Ну, унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, хӑйне майлӑ вӑл авторитета хушать журналист, ун рейтингне ӳстерет. Вӑл та кирлӗ хальхи пурнӑҫра. Кӗсье хулӑнать-и? Унта укҫа-тенкӗпе те пирӗн союз, Валерий Петрович Комиссаров ку енпе питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Союз вӑл обществӑлла организаци пулсассӑн та укҫа-тенкине тупма пулӑшать. Премисем кашниех вӗсем диплом, медаль, хӑйне майлӑ медаль, питӗ хитре ӗнтӗ вӑл та кирлӗ. Унсӑр пуҫне укҫа-тенкӗ енчен те союз хавхалантарать. Ҫул уҫса, ҫак преми вӑл журналистсене ҫул уҫса парать-и? Ҫул уҫса парать, уйрӑмах ҫамрӑксене. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑк вӑхӑтра уйрӑмах пулӑшмалла журналистсене. Мӗншӗн тесессӗн хавхалантарни вӑл питӗ кирлӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксене. Ватӑлсассӑн, тен, ун пекех мар, анчах та ҫамрӑксене ҫавӑн пек премисемпе хавхалантарни вӑл союз енчен туса пыракан пысӑк ӗҫ тесе шутлатӑп эпӗ. Чи ҫамрӑкки, эсир астӑватӑр пулсассӑн, миҫе ҫулта пулнӑ ҫак премине тивӗҫекенни? Ӑна тӳрех калаймӑн. Халӗ Алина Герасимова вӑл ӗнтӗ сумлӑ журналистка, ҫамрӑккисенчен пӗри темелле ӗнтӗ. Унччен маларах пирӗн Канаш район хаҫатӗнчен те лауреат пулнӑччӗ. Район хаҫачӗсем хутшӑнни конкурса савӑнтарать. Марина Карягина пирӗн лауреат пулчӗ. Вӑл та сумлӑ журналистсен ҫамрӑкран ӗнтӗ ӳсрӗ. Ҫавӑнпа та шутсӑр ҫамрӑксем унта нумай тесе каласшӑнах мар. Ытларах сумланнӑ ҫынсем, журналистсем, журналист опытлӑ пулни вӑл питӗ кирлӗ. Нумай-нумай ҫул ӑс-тӑнне туптаса сӑмахне вӑл шутра тӑрӑшнӑ журналистсем кӑна тивӗҫме пултараҫҫӗ апла пулсан ку премие. Тӗрӗсех. Анатолий Парфеевич паянхи калаҫушӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ вара аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑна паян Раҫҫей журналистсен союзӗн пайташӗ, ҫавӑн пекех Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн журналистика кафедрин ертӳҫи Анатолий Парфирьевич Данилов пулчӗ. Паян эпир Чӑваш Енре чи сумлӑ шутланакан премисем пирки калаҫрӑмӑр. Ҫакӑнпа эпир хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре тӗл пулччен.